Depi lafami ki retrouv zot san papa, san tonton, san tou sa bann soutien ki nou ti pe gagne avek li personelman. Sa ki inpe plis atristan lor la. E valer ki sa bann dimoun la inn done dan MPA, e retour ki zot pe gagne azordi. Sirtou lafami ki viv sa, e sirtou ena plizier fami, kat fami ki viv li an parantez, pena okenn soutien. Zero soutien de lapar de MPA, zero soutien de lapar mem di gouvernman, ki ti promet, koumadir, pou trouv lalimier, ki dimoun inn donn sa desizion, fer sa mouvman la avek enn letan parey. Me non, rien, se touzour le sistem de formalite. Le sistem de formalite par rapor a lasirans ou 6 an travay, par rapor ki zot inn peye. E zot ena bann kloz osi ki MPA ti anvoy avek bann lafami. Me si nou koz soutien, enn problem parey arive, boukou dimoun perdi lavi dan travay. E normalman, bann dimoun dirizan, whatever, sak departman, li bizin ena enn caring avek lafami, kouma li grandi bann zanfan la, kouma bann zanfan la pe sirviv, kouma mama la pe sirviv. Se inpe lozik, depi le pion, koumsi sakenn ave bout so kamarad, et cetera. Personn pa li pran lapar responsabilite. Kot le vre sours, ladireksion ki, sa dernie dimoun ki donn ladireksion, bouze a se moman la. Donk, pa donn okenn, ziska prezan, zero. Mo trouv sa pa lozik. Ena dimoun perdi lavi. Ena fami ladan ki pa'nn trouv lekor, so mari, zot papa. Se inpe inadmisib, koumadir, enn zafer koumsa, li pa sipoze pran mem pa 3 semenn avan enn lanket parey fer. Pena nanye konplike, zordi ena teknolozi, ena tou a lapwi. Pa trouv laverite, le koupab ou whatever, larezon de pourkwa.